Eh bien, bonsoir à tous et merci de votre présence pour la reprise de cette pièce de Jean-Pierre Siméon, La Boîte. Une pièce dont l'unique personnage, parfois quelque peu déroutant, sera interprété ce soir par André Fréau. Et un très beau texte. Un regard tendre ou acide sur un passé plus ou moins proche, une fenêtre ouverte sur l'intimité d'un couple, d'un amour, d'une vie. Je vous laisse en juger et je vous souhaite un bon spectacle. Bon, et bien maintenant quoi? Qu'est-ce que je veux bien pouvoir faire de toi, à présent que tu ne pèses même pas le poids d'un oiseau mort? Où je te mets maintenant, dis donc? On fait ça, pardi, parce qu'on se dit que ça encombre moins le monde. Eh bien, moi, je dis bernique. Ce grand bardados de poils et de chair qu'on traîne avec soi toute sa vie, ça tient moins de place, finalement, que ce rien qui tient dans la main. Si tu savais, mon chéri, comme il est lourd ce rien de toi, comme il pèse. C'est drôle de tenir un mort dans ses mains, un mort tout entier. Non, mais c'est mal dit. Ce n'est pas un mort que je tiens là dans la boîte, c'est la mort. C'est la mort tout entière que je porte, qui tient entre 10 doigts. Bref, où je vais vous mettre, vous deux, toi et ta grande mort silencieuse? Sur l'étagère du haut, à la cuisine, avec les épices, par exemple. Oui. Safran? Oui. Ni vu ni connu, je vous étiquette safran. Je ne sais pas. Safran, cannelle, fenouil ou gingembre? Lequel a le goût de l'amour perdu? Ou alors, tiens non, dans la bibliothèque. C'est ça qui serait juste. Un livre, c'est toute une vie morte, n'est-ce pas? Une vie qui tient dans la main. Le plaisir, le vent, le rire, la douleur, et des milliers de silences avec. Tout ça qui fait une vie d'homme. Le grand immense qui tient dans une main. Non, tu n'aimais pas les livres. Ou alors, sur la cheminée, pour que tes cendres n'aient pas froid en hiver. Mais pas dans la chambre, non. Ta mort n'entrera pas là. Je ne veux pas dormir sous l'œil de ta mort. Je veux te retrouver vivant dans mes nuits, te retrouver vivant dans le pli des draps. Le creux de ton sommeil dans l'oreiller, je veux l'embrasser dans mon sommeil. Pourquoi les morts sont-ils vivants dans la nuit? Pourquoi reviennent-ils près de nous, s'allonger sous les draps contre nous? Parce que la nuit est faite pour ça, pour que les âmes, sans plus le corps, s'embrassent. Je veux que ta chaleur me tienne dans ses bras, ta chaleur absente, mais qui me reste si chaude. L'amour, ce n'est que ça, s'endormir dans la chaleur des bras, même quand les bras ne sont pas là. Bon, on n'est pas plus avancé. Où je vais te mettre, mon chéri? Que je te pose ici ou là, finalement, qu'est-ce que ça change? N'importe quel recoin, finalement,
N'importe quel recoin fera l'affaire, non? Tu as toujours été un homme de recoin. C'était ça, ton garage, un recoin. À toujours retourner dans ton garage pour trafiquer je ne sais quoi. Tu m'as habitué à ton absence. On s'aimait, oui, on s'aimait. Mais chacun a bricolé dans sa solitude. Comme tout le monde, sans doute. Aimer, ça doit être ça. On sort de son recoin, on rend visite à l'autre, 3 mots, bouche-bouche, touche-touche, et on retourne à son recoin. Ça, tes visites étaient souriantes et douces. Tu étais rencoigné, pas renfrogné. Mais ma parole, ton recoin de garage, qu'est-ce qu'il avait de plus que moi? Une fois, oui, je suis allé voir. Je n'avais pas le droit, je sais. Mais une fois. Pas vraiment pour voir. Il n'y avait rien à voir, justement. De la poussière, des outils pour rien, vu que tu étais manchot. De la poussière, un vélo sans roue, une lampe à demi morte. Ah oui, tiens, un vieux mannequin d'osier que tu avais rapporté de je ne sais plus où. Ah oui, le mannequin d'osier. Et le vieux fauteuil de ton grand-père ou ton grand-oncle. Un recoin dans le recoin, le fauteuil. Alors pourquoi le garage? Tu parlais avec le mannequin? Tu ne parlais pas beaucoup avec moi. Alors peut-être qu'avec ce mannequin sans oreille, je me suis assise dans le fauteuil. Je n'ai pas compris, bien sûr. On ne comprend pas le recoin des autres. Je pourrais te mettre dans le fauteuil, mais non, décidément non. Maintenant que je peux te garder avec moi, déjà que tu es mort, si en plus tu restes dans ton recoin, même mort, monsieur s'absenterait. Je te tiens, je te garde. Tu seras mon mannequin sans oreille, mon petit bonhomme en poussière. Alors non, pas le garage. Moi, ça ne me fait pas rire du tout. Il ne s'agit pas de te ranger. L'amour, c'est pas un truc qui se range. Et dans la boîte, il n'y a pas que les cendres. Il y a ta douceur qui n'a pas brûlé avec. L'amour, c'est comme la salamandre. Ça sort du feu tout neuf. D'ailleurs, c'est pour ça que la boîte, elle est si lourde. Je n'ai pas envie de rire du tout. Je ne pleure pas, d'accord, j'avais promis. De toute façon, je n'ai plus de larmes. Tu les as bues, tu te souviens? Tu as bu toutes mes larmes à force de trop embrasser mes yeux pour pas que je voie ton malheur. D'ailleurs, c'est pour ça que l'amour n'a pas brûlé. Il était trop plein de mes larmes. Bon, alors qu'est-ce qu'on fait? J'aurais peut-être dû les écouter. Te disperser, comme ils disent. Il y a le jardin du repos, madame. Non, mais tu parles d'un repos, la pluie, le vent, le gel, la pluie. C'est ça le repos des dispersés. Tiens. Te disperser? Non, mon amour. Tu es déjà si partout et si nulle part. Ou peut-être, à la rigueur peut-être, te lancer en l'air, dans le vent, dans un grand vent, et que tu danses, et que je danse avec toi dans le vent. Enfin une danse avec toi. Toi,
mon nigo qui n'a jamais su danser. Une seule fois, je crois, on a dansé. C'était au tout début de Toi, sans musique, dans un champ en été. Ah, c'était bien la Noël en été, mais c'était moins une danse qu'une parade avant l'amour. Tu m'as fait voler autour de toi. J'étais plus légère que toi aujourd'hui dans tes cendres. Tu m'as fait tourner et tourner et tourner. Quand j'y pense, j'en ai encore le vertige au bout des pieds, le cœur aux lèvres. Toute une vie a volé autour de toi. C'était ça la promesse. Et la peur que tes mains me lâchent, mon amour, que tes mains s'ouvrent au plein cœur du vertige. Voilà pourquoi ceux qui s'aiment, même vieux, ils se tiennent la main comme des enfants. Tu sais, 3 fois, tu m'as lâché la main. Trois fois, je suis morte dans ma vie près de toi. Tu ne l'as pas vu. Ce sont ces petites morts du dedans que même les plus proches ne voient pas. Oh, n'exagérons rien, je m'appelle Marie, mais je ne suis pas Notre-Dame des 7 douleurs. N'empêche, 3 fois, tu as lâché ma main. La première, je suis rentrée un soir, tu lisais le journal et j'ai dit « Julie, mon amie Julie s'est pendue. » Tu ne connaissais pas Julie, bien sûr. C'était une amie d'enfance, une amie lointaine. Mais avec Julie, j'avais ri. J'avais ri tous les rires qu'on peut rire. Et on s'était dit ces secrets horribles que se disent les enfants sous les draps. Je suis rentrée. J'étais renversée. Je t'ai parlé avec mes lèvres froides. Tu n'as pas entendu le froid dans ma bouche. Il aurait suffi que tu m'embrasses. Tu as dit « Ah oui » et tu as lu le journal. Ma deuxième tombée dans le vide, ça a été une si infime, minuscule catastrophe que vraiment, non, tu ne pouvais pas. Un automne, tous les deux, au bord de la mer, le vent se jetait sur nous. Le vent nous prenait aux cheveux. La mer criait avec ses oiseaux. Le ciel noir avalait les vagues. La pluie nous lavait comme des noyés. On était là, seuls au monde, comme au dernier jour du monde. Et moi, j'avais envie de chanter, de pleurer, de crier et de rire. Tu as dit « J'ai mal aux pieds, on rentre ». C'était vrai, je sais, tu avais mal aux pieds. La troisième, non, je ne sais pas.
C'était un silence et tes yeux. J'étais laide dans tes yeux, je l'ai vu. Ce n'est pas grave, mon chéri, ne t'inquiète pas. Je suis ressuscitée de ce silence dans tes yeux. On ressort toujours vivant de ces morts-là. Mais on en garde une petite ride de plus. C'est une ride qui ne se voit pas. Une ride sur ce visage qui ne se voit pas. Le visage qu'on n'a que pour soi. Mais tiens, je vais te dire une chose aujourd'hui, qu'aucune femme ne peut dire à un homme, sauf quand il n'est plus là. Au fait, il y a beaucoup de choses qu'une femme ne peut pas dire. Ce n'est pas qu'elle ne saurait pas, c'est que l'homme n'a pas d'oreille pour. Ça explique pourquoi, dès que leur homme a tourné le dos, les femmes se parlent beaucoup toutes seules. Donc, ce que je voulais te dire, c'est à propos de cette histoire de silence, du silence et du regard de tes yeux qui va avec. Il s'agit du corps, vois-tu. Les hommes, ils portent leur corps comme une trousse à outils. La main, la jambe, la bouche, c'est comme un tournevis qui attend, au cas où se présente une vis. Quand ils se regardent dans une glace, ils vérifient seulement que la panoplie est complète. Les femmes, non, elles ne portent pas leur corps. Elles l'habitent, elles sont dedans. Comment dire ? Elles sont présentes. Elles sont présentes en elles-mêmes, partout. Disons, jusqu'au bout des ongles. Et donc, écoute, tu vas comprendre. Si ton regard abîme le cou d'une femme, ou son genou, ou le pli des lèvres, c'est elle tout entière que tu abîmes. Non, il ne s'agit pas de la beauté. C'est plus grave que la beauté. C'est que l'être est très fragile. Tu ne sais pas la violence molle du regard. Bon, finalement, je n'aurais pas dû. Non. Expliquer ça à un homme, c'est comme expliquer à un chat que ses griffes font mal. Eh bien quoi, il vous dit le chat ? Qu'est-ce qu'elles ont, mes griffes ? Finalement, ça pourrait être dans la cheminée. Je ne dis pas attention dessus. Ce n'est pas un bibelot, mon bout d'homme. Non, je dis bien dedans. C'est bien la place pour un feu éteint, entre les deux bronzes à tête de lion. Un vrai petit mausolée, ça, avec vue en haut, sur un rond de ciel, un œil bleu comme j'ai les yeux, avec une fatigue de nuages de temps en temps. Au fait, je n'ai pas les yeux bleus. Enfin si, ça dépend des jours. Ça dépendait de ton sourire ou pas. Et ton sourire, ça dépendait des jours. Eh bien, mais ça n'est pas un reproche. On n'a pas encore inventé le sourire éternel. Sauf, ah oui, le sourire de l'ange. Mais c'est un sourire sculpté dans la pierre.
Et toi, mon chéri, tu n'étais pas de pierre. Par bonheur, non. Au contraire, tiens. Est-ce que je peux dire que tu étais moelleux? Mais non, ça n'est pas un reproche. Moelleux, ce n'est pas mou. Je n'aurais jamais aimé un mou. Moelleux, oui, comme un bon camembert. Juste la nuance souple entre le dur et le mou. Enfin quoi, on dira un ferme tendre. Je dis tendre, mais soyons clairs, je parle de tendreté, pas de tendresse. Eh bien, mais ça n'est pas un reproche. Ça n'est déjà pas mal pour un homme d'avoir la viande et la peau tendre. La tendresse, oui, bien sûr, il peut. Le ciel est tout à fait capable d'arc-en-ciel. Mais ce n'est pas donné tous les jours. Il faut les circonstances pour. Disons, un certain équilibre des humeurs. Par exemple, c'est souvent après l'orage que le ciel fait sa roue. L'homme, c'est tout pareil, non? Comme l'enfant qui a fait une grosse bêtise et qui vient faire le nounours dans vos bras. La chance que j'ai eue avec toi, mon chéri, c'est que vu ton climat non tempéré, j'ai eu droit à beaucoup d'arc-en-ciel. Tiens, à propos, on dirait qu'il va pleuvoir. Tant mieux. Je voudrais qu'il pleuve. Qu'il pleuve, et qu'il pleuve, et qu'il pleuve. Et du vent rafale. Un grand tourbillon de vent et de poussière. Et que tout ça nous avale d'un coup. Moi et mon amour dans les mains. Mon amour brûlé, qui n'en finit pas de brûler en moi, mon amour. Ce feu qui n'en finit pas dans ma gorge. Je parle, je parle, je parle. C'est pour noyer le feu dans ma gorge. Et non, même si on t'a retiré en cendres de la bouche à feu, l'amour n'en finit pas de brûler dans ma bouche froide. Tu entends? Ça brûle encore dans mon corps gelé. Même quand je serai aussi une poudre grise, ça continuera de brûler pour rien. Une lampe allumée dans une maison vide. C'est de ça que le monde souffre. Pas de ce qui est parti, de ce qui reste. Ces amours perdus, pendus au vide. Ce qui continue de brûler après la mort, comme lui brûle encore la main au manchot. Qu'est-ce qui m'arrive, ma parole? Voilà, c'est toujours pareil, tu vois. Quand je suis seule, je fais des phrases. Tu me disais toujours, tu te souviens, que je ne parlais pas assez, qu'il fallait m'arracher les mots de la bouche comme des dents. Si tu avais su comme je suis bavarde, comme j'ai toujours été bavarde, mais rien que pour moi, toute seule. Si tu savais comme j'en ai fait des phrases dans ton dos, des longues comme des fleuves, et qui charriaient tout, mes joies, mes peurs, mes petits chagrins, mes grandes colères. Si tu savais, quand je t'ai rencontré, et que je t'aimais déjà malgré toi, parce que tu ne m'avais pas encore reconnu, que je n'étais pas encore pour toi la première d'entre toutes les femmes. Si tu savais, tous ces discours solitaires, avec les mots les plus choisis, les plus brûlants, un vrai cantique des cantiques, je t'assure. Mais devant toi, rien. La bouche immobile. D'ailleurs, quand tu m'as vue pour la première fois, je veux dire,
quand après m'avoir beaucoup vu, tu m'as vu soudain, vu vraiment. Dites-moi, vous, la belle muette, ça a été tes premiers mots pour moi. Dites-moi, vous, la belle muette, ça disait tout de nous deux déjà. Au moins tu avais entendu mon silence et qu'il était plein de mots à en craquer. Ça signe l'amour, ça, finalement, non? Savoir entendre dans le silence de l'autre tout ce qui se dit sans se dire. Avoir l'oreille absolue pour le silence d'un autre. Oui, bon, l'amour peut avoir des otites. Tu avais l'oreille fragile, mon chéri. Et si je te mettais dans la niche? Je n'ai jamais compris pourquoi, après le chien, tu t'es entêté à la garder, la niche, vu que tu ne voulais plus de chien. Bref, ça lui ferait enfin un emploi, la niche. Et puis, il y a niche et niche. Il y a la niche du chien, c'est entendu, et il y a la niche du sein, justement où on mettait les reliques. Ça tiendrait donc un peu des deux. Ça serait tout à fait adapté, n'est-ce pas? Tu étais comme tous les hommes, mon chéri, mi-ange, mi-bête. Enfin, c'est plus compliqué. Les hommes, c'est comme les pommes, il y a beaucoup de variétés. Il y a la bête à plume d'ange et l'ange à poil dur. Il y a l'ange griffu et l'ange carnassier, entre autres. Et il y a la bête au cœur d'ange. Ça, c'était plutôt toi. Et pour être franchement franche, je ne saurais pas dire ce que je préférais en toi, mon amour. Ton regard d'ange paresseux ou tes dents de bête fauve? Enfin si, je sais. Allons. J'ai toujours préféré la fatigue. Mais la niche prend l'eau. Je ne veux pas que tu sentes le moisi. Notre amour ne sentira pas le moisi. Ça serait un comble, par exemple. Toi, tellement toujours à quatre épingles, soigné, rasé, parfumé. Ton côté ange, précisément. Alors, sentir la cendre mouillée, non, tu ne le pardonnerais pas. Enfin, je ne sais pas, peut-être. Tu étais joliment mystérieux. Quand il y avait à pardonner, tu pouvais te buter sur un rien, t'y coller comme une tique au mollet, rancunier jusqu'à la moelle. Mais tout clémence et pardon chrétien, pour une affaire d'importance comme la fois où, la seule, la fois où je me suis oubliée dans les bras d'un autre. Je ne sais pas pourquoi j'ai fait ça. En plus, c'était justement un mou. Quand tu l'as su, tu te souviens, mon ange, parce que je te l'ai dit sans le dire. Tu m'as pardonné d'un coup. Oui, un pardon comme un coup de poing sur la table. Tu as dit « Oublions ça, je t'aime » en donnant un coup de poing à la table. Mais après, il y a eu le silence et tes yeux. C'est là l'histoire du silence dans tes yeux. Là que je me suis vue laide dans tes yeux. Mais ça n'a pas duré. L'affaire de 2 ou 3 jours tout au plus. Et après, le plus bel arc-en-ciel que j'ai jamais vu. Tout sourire, caresse, rire et baiser. C'est tout de même pas banal, à vous. Un type qui m'en veut à mort parce que je me peins les lèvres et les ongles,
et qui me donne l'absolution quand je vais chanter matine avec un autre. Non, tu n'étais vraiment pas banal, mon chéri d'amour en cendres, hein. Même ta mort, d'un coup comme ça, d'un méchant machinome du poumon, toi qui n'as jamais fumé, rien, pas même une cigarette en chocolat, rien. Tu n'étais pas banal, franchement, à m'aimer après un siècle comme au premier jour. Tes mains. Quand je pense à tes mains, le type ordinaire, il n'a que 2 mains. Toi, tu avais tellement de mains. Une pour dessiner mon épaule, une pour la caresse dans les cheveux, une pour prendre le baiser aux lèvres comme on garde un papillon sur le doigt, une pour rajeunir mes seins, une autre pour m'ôter la fatigue, une main pour me tenir face au vent, une pour compter les battements de mon cœur, une pour protéger mes yeux de l'ombre, une main pour chaque usage de l'amour. Dis, c'est étrange et c'est dommage. C'est même vraiment triste quand même. Tout ce qui me vient en bouche maintenant et que je n'ai jamais su dire. Et j'aurais tant aimé, tant voulu tous ces mots qui me sont restés collés dans les dents pendant tant d'années. Et voilà, ça se dénoue d'un coup dans ta mort. Oh, bien sûr, j'en ai dit des je t'aime. Mais finalement, ça aura été comme donner un cadeau. Beau papier et ruban, oui, mais sans le cadeau dedans. Tous ces merci qu'on ne dit pas, alors qu'on en dit des milliers pour une porte ouverte ou un verre d'eau. Bon, je ne pleure pas. Je suis bien. Non, je ne pleure pas, c'était promis. Je suis bien là à discuter avec toi. Cette conversation avec les cendres. Quand je te parlais avant, tu pouvais bien être silencieux comme les cendres. Mais pardon, il y avait ton sourire. Tu répondais toujours d'un sourire. Et tu avais autant de sourire que de mains. Tu pratiquais toutes les nuances du sourire. Tu sais, les femmes ont un talent particulier pour lire le sourire des hommes, un vrai talent de divination. Elles savent parfaitement la différence entre un sourire qui n'est que de bouche et un sourire du vrai dedans, comme un appel qui monte de l'abîme. Et elles savent très bien ce qu'il dit, le sourire mou, comme du mou pour les chats qui remontent les lèvres sur le nez. Putain, quel boudin, la momone! Voilà ce qu'il dit, le sourire mou. Même Marilyn, j'en suis sûre, certaine, même la Monroe, elle a connu le sourire momone. Et il y a ce sourire d'Angenier, qu'une fille apprend à lire avec ses premières règles et la poussée des seins. Il relève du symptôme clinique de la physique ordinaire du corps viril, réaction spasmoïdale à la démangeaison du phallus. Oui, le sourire d'Angenier, c'est ça. Oh, tu l'as eu aussi.
Mais, et c'est ce qui change tout, ce n'est pas par lui que tu as commencé. Tu as commencé par le meilleur, celui que toutes les femmes espèrent. Ce sourire étonné qui ne sait pas où se mettre. Comme celui du comédien qui éternue au milieu d'un monologue d'Hamlet. On adore ça, nous, ce sourire désarmé. Parce que justement, il est ça, désarmé. À ce moment-là, tu vois, ce n'est pas l'homme qui fait son sourire, qui le décide, qui l'organise, qui l'ajuste. C'est quelqu'une imprévue qui, toc, lui fait venir ce sourire. Et même l'homme, à ce moment, ne sait pas qu'il sourit. Bon, c'est très rare. Il est très rare. Mais quand une femme le rencontre, même un instant, même sans autre conséquence, elle est libérée pour longtemps de l'offense que fait à toute femme le regard armé. Celui qui vous fouille l'anatomie jusqu'à l'os et qui vous enferme dans votre blonderie ou votre brunerie, votre poitrinerie, votre cuisserie, votre fesserie et votre riderie, et tient bientôt votre vieillerie, qui pèse les morceaux, oui, comme à la boucherie. Pardon, je m'énerve. Tu ne mérites pas ça, toi, mon petit trésor dans le cendrier. Toi, même quand ton silence fermait la porte, tu avais le sourire qui libère. Ce sourire d'enfant qui voit la mer. Non pas sa mère, la mer immense. Le sourire étonné qui ne sait pas où se mettre. Et ben voilà, on en revient à nos moutons. Je ne sais toujours pas où te mettre. Je sais, il ne s'agit pas de la boîte à cendres. C'est ton amour que je ne sais pas où mettre. La vacherie, il faut le dire, c'est que quand meurt quelqu'un qu'on aime d'un amour immense, le quelqu'un s'en va, mais il vous laisse seul avec l'immense sur les bras. À deux, ça va. Ceux qui s'aiment sont des colosses. Ils portent en riant l'infini sur leur front, comme deux nuages tout le bleu du ciel. Oui, mais si l'un s'en va, l'autre reste seul avec l'infini sur les bras. L'immense ne peut se porter qu'à deux. C'est même l'unique raison de l'amour. Et maintenant, l'immense pèse le poids de l'immense. Mon amour si léger prend le poids d'un supplice, comme dit un de ces types que tu ne lisais pas. Tu aurais mieux fait de lire plus et de m'aimer moins. On se débarrasse plus facilement d'une bibliothèque que d'une tonne d'amour sur les bras. Ton amour, mon chéri, une merveille dont je tremble encore jusqu'à la pointe des cheveux. Et un fardeau écrasant maintenant, mais dont je ne veux surtout pas me débarrasser. Plus compliqué que le sentiment humain, on peut fouiller toutes les galaxies de l'univers, à mon avis, il n'y a pas. Les morts n'emportent pas leur part de l'amour. Ils nous laissent tout. Merci. Ah oui, mais ça aussi. Il y a ça aussi, tu sais. Enfin non, tu ne sais pas. Peux pas.
Ça, non, tu ne peux pas. D'ailleurs, on a des mots comme ça qui disent le contraire de ce qu'ils montrent. Quand on dit « tu sais » à quelqu'un, c'est justement qu'il ne sait pas. Tu ne sais pas, peux pas. Le trou que ça a fait en moi d'un coup, quand on a décidé que non, il n'y aurait pas d'enfant. Pas d'enfant entre nous. Pas de môme, pas de pleurniche, pas de chiard. Pas de ça entre nous. D'ailleurs, il n'y avait pas d'espace pour. Trop collés l'un à l'autre. 2 siamois collés par le ventre. Alors, où mettre ça? Tu ne voulais pas. Je ne voulais pas. Oui, enfin non, ce n'est pas ça. Pas exactement ça, si tu veux savoir. Tu ne voulais pas, toi. Et moi, j'ai bien voulu ne pas vouloir. Et là, entre vouloir et bien vouloir, ne pas vouloir, il y a un espace, un vide, un trou béant. Le genre qui grandit en silence. Tu n'as pas vu, tu n'as pas su. Moi non plus, je n'avais pas prévu. Il n'y aura rien, tu as dit, entre nous et nous. Eh oui, j'ai dit oui, il n'y aura rien. Mais ce rien, voilà, il a grandi. Le genre qui grandit en silence. Et crois-moi, il y a des jours, ça pèse. Ça pèse son poids de rien. Et ça tire sur les coutures quelque part. Ce n'est pas que je regrette, non. On a été si heureux sans. Et je ne suis pas sûre d'aimer les enfants. Même grandis, on reste leur bavoir. Et l'enfant, ça pose toujours la question, la même question de merde, pourquoi tu m'as fait? Et qui n'aurait pas honte de répondre à ça? Il faut aussi la porter, non, la question. Et ça doit tirer sur les coutures aussi. Mais merde, mon chéri, le pas d'enfant, ça laisse des vergetures dans l'âme. Vrai qu'on se soucie plus de la peau du ventre que de la fraîcheur de l'âme. Bon, eh bien bon, mon bébé, rien de grave. Un mari est toujours l'enfant de sa femme. Et pour ça, avec toi, j'ai été comblée. Remarque bien, il y a un avantage à ta mort trop tôt, hein? Je ferai sans ta vieillesse. Tu ne resteras pas l'œil baveux, le cul cloué dans ton fauteuil, à sentir la sueur, à sentir le vieux et le cuir rance. Je ne serai pas à te rentrer la langue dans la bouche avec la cuillère à yaourt. La vieillesse, on peut faire ça, n'est-ce pas? Et puis voilà, tiens donc. Toi non plus, tu ne me verras pas vieillir, vieilli. Tu avais beau me dire tous les matins que j'étais fraîche comme le pain frais. Tu avais beau dire, Bernique, j'ai beau me peindre, je vois bien, je la sens la vieillesse qui prend la peau. Ça te pèse dans les hanches, ça te craque dans la nuque, ça te tire les pieds vers le bas. Tu ne voyais pas ce qui se voit. Délicatesse peut-être, la peur sans doute. Tu ne me verras pas ranci, le menton comme un crouton sec, la peau grise et le gras du bras qui baloche. Ça vaut mieux, oui, ça vaut mieux. On peut la trouver belle, une vieille dans la rue, toute fragile et légère dans son sourire fripé. Mais une femme qu'on a vue neuve, une qu'on a connue jeune, une qu'on a vue courir dans les vagues, une dont on a tenu la jeunesse dans les mains, une dont on a griffé la jeunesse avec les ongles. Chez celle-là,
on voit la défaite, le défait. Tu vois, mon chéri, valait mieux pas. Fallait pas que tu me vois vieille. Chacune de tes caresses aurait été un regret. La question, c'est donc plutôt où je me mets. Comment elles font les autres, avec l'amour resté en rade? À genoux devant, dévotion éternelle, comme devant le tabernacle. Je n'ai pas la religion dans les genoux, ou elles s'y enfouissent bien au chaud. Je n'ai pas l'âge d'entrer au cloître. Ou elles s'en font un vêtement, une camisole, les bras noués derrière le dos. Ou elles convertissent le silence en parole, inventaire sans fin de ce qui fut aimé, vieille bouche qui sasse et ressasse. Ou, vaillantes petites sœurs de Sisyphe, elles poussent devant elles leur bloc de mémoire. Ou elles font comme ces horlogers qui s'acharnent en vain sur un mécanisme mort. Elles démontent et décapent le moindre rouage du mécanisme dont le secret s'est perdu. Ou bien, parfois, malgré elles, elles oublient. Et elles ne comprennent plus pourquoi elles pleurent. Eh bien, mais non, je ne me moque pas. Rien de tout cela n'est ridicule. Chacune a raison pour son compte. On nous a donné la mort de l'autre, mais sans le mode d'emploi. Alors on bricole, on improvise. Avec les épices. La boîte avec les épices. C'est la meilleure idée finalement. Et je la baptiserai muscade. Tu m'en as rapporté un jour à cause du nom savant. Tu ne savais pas que c'était de la muscade. Tu l'avais choisi à cause du nom. Myristica fragrans. C'est ça, je crois. Tu m'as dit, c'est à cause du nom Myristica fragrans. Tu as dit, c'est un beau nom pour l'amour. On devrait donner des noms d'herbe à tous nos désirs, tu disais. Comme quoi, mon chéri, tu ne lisais pas, mais tu savais la raison des livres. Oui, sur l'étagère, dans la cuisine. C'est extraordinaire, une étagère, si on y réfléchit bien. C'est une drôle de bizarrerie. Elle joue double jeu, l'étagère. Si on met une chose sur une étagère, elle est là, sous les yeux, à portée de main, complètement là, tout à fait présente. Mais ça peut être tout à fait le contraire. Si on met une chose sur une étagère, c'est aussi la mettre de côté, l'exclure, la ranger là pour mémoire. L'étagère, c'est le lieu prévu pour l'oubli, lieu pour ce qui n'a plus lieu d'être, livre lu, dossier clos, désir déchu, au bonheur des antiquaires. Donc, c'est tout indiqué pour la boîte. Un présentoir de la chose absente. Je pourrais même, pourquoi pas, mettre une pincée de toi ici et là, émincer de poulet et son flocon de cendre, caille dorée dans sa poussière d'ange, cœur de laitue dans leur relique de muscade. Oui, voilà, cette fois c'est décidé,
je vais faire de toi une épice. Tu n'as jamais été fade, brûlant, amer ou piquant, oui, mais fade, non. Surtout pas à mes lèvres, surtout pas tes baisers. Donc, 2 pincées par jour. Une pincée pour la soupe, une pour la salade. C'est ça la bonne idée, vraiment. Te répandre en moi, me repaître de toi jour après jour jusqu'au bout. Eh bien quoi, non, ce n'est pas du cannibalisme. Voilà un point de morale à discuter. Goûter aux cendres de son amour, est-ce du cannibalisme? D'ailleurs, dévorer quelqu'un de baiser, est-ce du cannibalisme? Et boire ses larmes, manger le corps du Christ. Ceci est mon corps, prenez et mangez. Est-ce du cannibalisme? Dis donc, on s'en pose de drôles de questions. Quand on est seul à seul avec soi, qu'est-ce qu'on peut dire comme bêtise? Heureusement qu'on ne m'entend pas. Bon, allez, assez joué. Ce sont ceux que tu préfères. Tu vas être content, ce sont des vrais. Ils sont pour toi, c'est entendu. Mais permets-moi de prélever ma TVA. Mais au fait, quelle heure il est? Non! Oh merde, c'est pas possible! Je n'ai pas vu le temps passer. Mais dis donc, Thomas, qu'est-ce que tu fais? Thomas, voyons, mais enfin, ça ne te ressemble pas. Ça ne t'arrive jamais. Ça ne t'est jamais arrivé un retard pareil. 20 ans d'amour et jamais 5 minutes de retard. Tu dis toujours l'exactitude et la politesse des amants. Mais qu'est-ce qui se passe? Mais qu'est-ce qui se passe, dis-moi? J'en ai pour un quart d'heure, tu as dit. On va être en retard, très en retard. Tu ne supportes jamais d'être en retard. Surtout quand on va chez ta mère. Tu ne supportes pas ses reproches. Et tu m'as toujours dit qu'être à l'heure, ça autorise à partir plus vite. Mais enfin, Thomas, vraiment, j'ai vraiment peur à présent. Eh, pas de blague, mon chéri. Je jouais, c'est tout. C'était un jeu. On fait tout ça, tout le monde. On imagine la mort de ceux qu'on aime, pour voir, pour prévoir, pour conjurer. C'est pour jouer avec son angoisse, et même l'inverse, non? On s'invente une mort, et on imagine la peine des autres. Ça fait du bien. C'est toujours ça de prix. Non, mais là, tu exagères. Quelle heure il est? Non, 3/4 d'heure, pas possible. Plus de 10 minutes avec toi, impossible. Il est arrivé quelque chose. Avec mes conneries à jouer ton enterrement. Non, non, c'est idiot. On dirait ta mère. Je deviens superstitieuse maintenant.
C'est une coïncidence. Il y a quelque chose. J'ai eu cette idée stupide avec la boîte. Pourquoi ? Je me demande bien pourquoi, va savoir. Je me suis prise au jeu, c'est tout. Ma manie de parler toute seule. J'ai inventé tout ça pour te parler. Thomas, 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 viens, je t'en prie, arrive. Tant pis, c'est de ta faute. C'est de ta faute aussi. Tu me fais peur, là. J'ai vraiment peur. Et quand je suis mal, tu le sais, il faut que je mange. C'est comme ça. Si seulement tu avais un téléphone. Si seulement tu avais fait une fois comme tout le monde. Mais non, monsieur ne tombera pas dans le panneau. Monsieur veut rester libre. Ici, l'ombre. Les rancis parlent aux rancis. Vous n'aurez pas ma crasse ni ma bedaine. Monsieur veut-il bien nous faire savoir par signaux de fumée ce qu'il fiche? Les clés? J'ai entendu les clés? Non, c'est dans ma tête. Un petit quart d'heure, tu as dit? Tu es parti à pied? Même si tu avais rencontré quelqu'un? Non, ce n'est pas ton genre. Surtout quand il y a ta mère. Je ne te dis pas dans quel état elle doit être, ta mère, en ce moment. Thomas, mon chéri, enfin, qu'est-ce qui t'arrive? Tu étais en pleine forme, tu riais, tu m'as embrassé en riant. Un de tes bons baisers fous que tu donnes comme ça en riant. Un petit quart d'heure, tu as dit. Ça sera bientôt 1 heure. Thomas, j'ai peur. Je t'aime. Viens m'embrasser, viens, viens. Dis donc, c'est bizarre. Ils ont un drôle de goût, ces chocolats, au prix où je les ai payés. On dirait un goût comme une couleur passée. Ça fait un peu sec, un peu fade. Tant pis, je les donnerai à ta mère. Vu ce qu'elle fume, elle ne fera pas la différence. Thomas, mon chéri, c'est rien, n'est-ce pas? Je me fais des idées. J'ai peur, mon amour. J'ai peur de moi, de toi. Je veux dire qu'il nous soit arrivé quelque chose. Non, je me fais des idées. Ça, je sais faire. La preuve, ce que j'ai inventé tout à l'heure. Tu vas arriver avec un bouquet de fleurs. Un bouquet avec ton rire au milieu. Ton rire et des baisers cachés dedans. Ah oui, j'ai compris. C'est un anniversaire. Tu fais une surprise, une farce. Voilà. Oui, mais de qui? Pas le mien, pas le tien. Quant à la date de notre premier baiser, ça dépend ce qu'on entend d'ailleurs par baiser. Et autant demander à un arbre la date de sa première feuille. Eh bien non, je ne vois pas d'anniversaire. Je n'ai pas entendu sonner. Ça n'a pas sonné, là. On a sonné. Non, c'est dans ma tête. Et tu ne sonnes jamais, évidemment. Je ne vois pas qui viendrait sonner. Bon, Thomas, ça suffit.
J'ai peur pour de bon. Je jouais, c'était pour rire. Je t'aime, Thomas, je t'aime. Je ne peux pas faire sans tes baisers. Et pourquoi ces chocolats? Ils sont fades. Cette fois, oui, on a sonné.